Dame ni di batana sumunung sen saluhu naroka imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu katai. Amen. Horas madihita saluhu na. Dia makadonga saha porsiaon barita naul negabihatan di bata dihita imana tersurat di Lukas bidopat ayat 10 1 ayat 21 songono mahatani. Di bata tangyo kamu ma. Margogoto di iro Jesus musetu Galilea. Jadi sarma baritana tu sudi luat umaliangi. Mengajari do ibana dia kapar guru nasida jala salu do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tuhu tahagudanganna. Manyuto kasomala ni laku do ibana tu perguruan ni jumpa hari sabat. Jadi jom-jom ibana naing macah. Gabi dileho matu ibana pustahan ipanon di saya juga mei jadi dapat ma hatana natar surat sonon. Songgop do tuahu to di tuani ai di miahi duahu mabon barita nauli to kana pugus. Disuruh duahu mamarita untuk kana terhurung asama dua to kana mabitung asamar nida. Baluahon akan agino sagosa mamarita kung tao para si rohani Tuhan. Ditutup mapustahe di pauda matuparhubas lasudul ma. Gabi 00 ma depak ibana mata ni sude na di perguruan ni. Cara dihatahom matu nasida sadari odo cupang natar surah odeng di nabi neke munai. Ima sa. Dia mudah ngasaha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Ada masada barita namar donga poda sahala tentara di Jepang. Sien piga-piga tentara rupani Holland ibana ma gabe Kristen. Jala masai burjuru ibana termasuk malo jala sipartanya. Las dorohani komadanna mangida ibana. Alai dia makadungan adoksa dan najanggal. Ima na dihasubuhon ni komadanna mangida ibana. Ala topet ala Kristen ibana gabi subuh rohani komadanna mangida ibana. Alani disadatiki disengaja komadanna malahu peilahon. Ima amata tentara Kristenon dalam napilahu di jurnal toropi. Wah macarana nirhana nampe rupani dihaholongi do alai alana Kristeni gabe nang pola sur ibana. Alani dicoba ibana ma lahu mempermalukan. Ima ala Kristenon ala diberi ibana habujon na martangiang do haburjon na nang taringot tu Jesus Kristus. Disadati kupacara manasida Roma kumadan nai di paritahum ma tribana asa di udah paritana. Kali di cume mana jala di barisani di paritahum pare atasan nama ima kumadan nai laho mabuan mobil jeep na adong di belakang ni gudang. Asa bui bonon na tu ima tu lapangan. Nani tordiolo iba nama kumadane siap ni mana marupan dihormat jala pitor borha imana tu gudang. Jala borha imana tu gudang nungi di jale mana kuci sian kator iba mu di mana mobil ibu ni mana ma tu lapangani mobil chip nadom di belakang ni gudangi. Dungi tersonggok ma komadan ni. Jala akka barisani pisudi tersonggok jala gabi akka tangis. Sudi mana sida tangis jala sudi mana sida heran. Mandog debatani si Kristenon debatana mana ima debatana mangulu debata nama adil na luar biasa. Ala niya dia makadungan. Ternyata naneng pela kudo kumadane
ala mobili danga dong mesin na ala bui merdalan saha tujuh ni komandan ni ido benna gabi tumatangis ma komandan ni do akarongan ni bahkan gabi di dok ma laho mangiuton gabi Kristen ma komandan ni nang akka dongan na dia makaronga saha porsiaon aduh na taida siap barita nang tutupukon ido nama saya menarik do turpukon nang songoni na taida di tiki dibuka Yesus jala di jaha Yesus ima buku nabadiyai na topet ima nakeng nalau ibana mangajari na topet ima nakeng ani songon hasomalan nalau ibana jongjong Yesus ima dijodo jala topet dibuka ibana ma sian buku Yesaya ono puru sadai ayat sada 1 ayat 2 jala din dijaha sudima na toro piheran alat tung maselongang jala nolol maheran ma akan bigi alat kay bigi ima panorangion ala dakya di bigi ima songon nanidok nitukan Yesus taringok tutur pugi gawe pola do longan nasida di najinahahon ni Tuhan Yesus ima taringok tutur sadarion laos na mengajari ibana di perguruan ni sudah itu memuji ibana jalan luar biasa nungi cah buku pustahan asian Yesaya nung dikka ibana tung terhato tung manasida jala luar biasa dong pamerengon nasida taringok tu hamalon manang habuyun ni Tuhan Yesus mengungkap buku Yesaya idu na tayo dia wakarong saha porsiaon diturpukon nan niwaran na ima songon jamitan ni Tuhan Yesus manang natadok rupani na niukap jala na nihatahon ni Tuhan Yesus di bagasa turpukon tutonga-tonga ni portibion nang tuhi tape di pengajarion ni Tuhan Yesus itu na nang berengota aduh ipolana alintar asa margugu hita jala asa taida aduh na pinasahan ni Tuhan Yesus tu hita nang tubang sotau ra ido na taida nakeng di ayat 10 Olwi dia 10 lu 1 ayat 21 Oma gak bisa ada ulau na balga na nidok na manang na pinasa ni Tuhan Yesus songgok do tuau to di Tuhan di mahi doaho i manaking mabuan barita na uli tuaka na pugos odo na balga mabuan barita na uli tuaka na pugos jadi hata mabuan barita nauli to kana pugos odo ido ibana kaningani dimiahi doa ala dang ro ibana to kana mora dang ro ibana to kana sangap ala ido tanak kani rodo Jesus pani imana kani peluahun manang didok mamaritahun barita halua untuk kana pugos to na sumar dihadia barita na uli iru pani neneng dokonon na ima barita halua ala barita na halua ni ima naung radi jala sikup palun di bagasan Yesus jala na ni Yesus au ma mamarita hon barita halua ni jadi nasa na porsia jala na manguli hatani Tuhan Yesus nama bigi ido barita na uli jala ido gabi nama barita hon manang nama calo ibana jadi nasa halak nama calo Yesus ido nama calo barita na pauli na mamaritahon barita na uli tuaka na ginosa-gosa tuaka na pugos lapatan na asa berengot tadi si ba molodiro akka na pugos dakolan khusus tuaka materi alai do rupani tuaka na marsahit tuaka rakyat jelata tuaka korban-korban yakka penindasan dot akan asin ube taringo tu ibaka mabencol ma lam menderita jadi molo dido Yesus supani mamaritahon
barita naon ima gabi barita kesembuhan manang barita aluaon. Ini barita Yesus hidup tadi si ima nanen dohonon na bahwa anak nang mangulu di bagasa Yesus dan be oleh laho holan mabuat tuduninya alai dangulu bi imana keng holan tudi alai nunga doho imana mamaritahon barita itu akka na pugus. Na berdua kun hidup terakhir ini ima songgop jala ku baritahon do imana keng mamaritahon barita tahu para singrohaun itu Tuhan imanang sejujur takwara pani songonai musai tahun Yobil. Di tahun Yobil 5 tahun nasa itaida di secara tahun napaluahun akka halat namarutang. Jadi uju tertaban manang gabi hatuban jala di tahun parasio hauni ma ikon di palua. Jadi mula masudi rupani akan tergade akan sonak punasa jala akan terhurung mula manasida. Jadi di tahun parasio hauni nak nakani mamari tahun parasio hauni ima mamari tahun ari palu hujol masih akan terhurung. Dia akan tergade. Jadi mula kahatu wakinan mula me gabi dak katu wabi mula di tahun para sirahoni gabi mula ma dipulihkan makin badang be hatuban Allah iko mula musih jol mai jala akka jol natinope asa tahun nanidok na tahun para sirahoni ima unang adong be jolma menjaja jolma unang adong be jolma homo ni lupus na membunuh kan na jolma anai di pari tahun Tuhan ima tahun para sirohan memulihkan palua. Namanya nama saya menarik tidak ima naking di patupa jalan di badu ima naking dok rodo ibana paluahun. Jadi di sini naking ulon ni Yesus na tidak naking paluahun manang memulihkan akka na dok naking akka na cacat akka na mapitung akka na ginosagosa basadok akka na terlantar ma akana pakrimis kijana akana paitna ima nakina taida di bagasa turputon haroro ni Tuhan Yesus mamari tahun pemulihan ini. Jadi molo pemulihan ini dan si ima Yesus nang gabero naking asa unang be jol mai holan marni dan dibuhi alai didok di palua do akka na ginosagosai akana jinaja ni bangsona asing manang ninjaja ni akka namora manang akka na hebat pejabat alai hidok asa dipulihkan jana marhite pemuluhan ni Tuhan Yesus tak mangon dihon pamalupon mangurubi. Jadi pemulihan ini manaking penguatan manang akka mangalus semangat pendampingan to kana marsait baik na marsait pikiran marsait jiwa marsait roh nampe fisik ikon idampingi ila king ilo kona kengani asa tujuan Yesus nak kengani ikoro ibana memulihkan do paluahun. Jadi na luar biasa di ima ulau ni Yesus rotu portibion jala di pahat Yesus di ulau ni musi tu hita akka naung terdiri akka naung siuto Yesus anang gabe Kristen tu hita ma musi ulau ni asa ulah tahu lama ulau ni Tuhan Yesus si dang be ibana kengani donga bir kita alai manang ide pe kita tapangasa homa Yesus gabe haluau Yesus tu imanak kaningani mabuan dia las ni rohai gabi Yesus ma haguk ni hatani Tuhan. Jadi Yesus do haguk ni hatani Tuhan. Nasa nama ni Yesus jalan masa nama ngasau Yesus ido nadapotan hangunduan jala ido gabi nadohot mamarita akon barita taon parang sirani. Amin. Mau lihat mariho adi Tuhan di batam ala di palasodo kami makko basiho marhite ima pasatun akataon para sirohan doho paluahon di takana tinopami mulia de Mario. Amen.